Hamu angka dongan, semua orang pasti senang, bangga kalau diberi pujian. Toho do? Kalau disanjung, apalagi ma i ate. Apalagi dikagumi muse. Beh, puang, bagak nga i ho. Holan ninna, itor naek do pinggol on. Songon dalam cantik ho bah, ninna. Ba ndang hinato bah. Ise na so las rohana ate. Jala i do na so nisadarion ni angka amanta on tu hita, tu hamu angka inang. Ba do hea do dipuji ho i jabu? Ya, alai adong do na ragu. Na gogo suarana tong do ragu, manabunihon do ra on ninna rohangku tong. Alana memang manang na boha, kita dibuat senang, kita dibuat bersemangat oleh karena pujian na ro tu hita i. Alai tong do paingotonku hita, asa hati-hati. Unang gabe jolma na haus pujian. Dipuji boleh, kamu boleh senang, kamu boleh bangga, kamu boleh merasa termotivasi, tapi ingat, jangan sekali-kali menjadi orang yang haus pujian dalam segala sesuatu. Unang ala diulahon ho sesuatu gabe haraphon ho ingkon pujion ho. Jangan kerjakan apapun dalam kehidupanmu kalau saudara hanya mengharapkan pujian dari situ. Tu angka dirijen on pe tong do paingoton da. Ba i do bah. Ai unang do olo ho gabe dirijen, asa ho pusat perhatian jala ho sipuji-pujion. I ma, asa iboto ho. Alana au do dirijen i. Tor na manuk i. Molo paradang au si. Ndang tusi manang songon dia ninna. Unang gabe songon i. Tapi bagaimana kita dalam segala sesuatunya, ketika kita melakukan segala sesuatu itu dalam hidupnya, inilah hidup saya, inilah yang bisa saya persembahkan dalam segala hal. I do umbahen na manusia yang haus pujian, menurut ilmu perkembangan, didok ma i naung terganggu ibana secara perkembangan. I ma goarna sahit narsistik. Molo bahasa di jol naposo nuaeng on, ala ni pilim na masa on, nga agak lain on antong. Nga agak lain on. Ai alana, ndang huboto da, tong do psikologi perkembangan mandok on. Olat ni marumur 18 taon do jolma mengalami perkembangan. Molo tong dope mengalami perkembangan ibana setelah i, berarti nga agak lain i. Nga adong sipareson. Bereng hamu nama da, di umur 18 taon tu toru do jolma na las rohana, jala torus mangkirimi pujian. Kau anak bapak enggak? Enggak lah, enggak pernah bapak puji aku. Na imana songon i. Jadi molo nga lewat sian 18 taon, torus mangalului, ingot ma, nga adong na terganggu i ho. Ndang sehat be ho isi. Nga ingkon marubat ho. Ate dang i? Coba jo, ini remaja ini. Mamak di rumah masih butuh pujian terus nggak itu? Masih, ini mana butuh bereng. Berarti omak tau pe nga marsahit ho. Asa tanetralisir jo dirinta. Boha do au i bagasan ngolu on, molo huula sesuatu, unang be nian huula on i, karena ada yang mau saya harapkan, tapi saya kerjakan itu semata-mata karena tanggung jawab saya dalam kebutuhan saya. I do umbahen na halak na narsistik, halak na so sehat be secara ilmu perkembangan i, bereng hamu nama, molo naeng sai disanjung-sanjung, sai naeng dipuji, sai naeng dihormati i, tor tarida do i. Dia ma ciri-ciri penderitaan i? Na parjolo, intor hira na sombong do i berengon. I do kan? Arogan. Jadi patuduhon imana ma. Ai ingot ma da. Molo las berek tu jolo on, ndang dapotmu be jolma songon au, inna. Babasa ndang godang i. Perasaanmu do i. Alani kontrol i. Na paduahon, halak na narsistik na songon i, i ma jolma na maol memiliki empati tu donganna. Maol do peduli tu donganna. Jala bereng ma tingki marfoto ho. Ayo marfoto rame-rame, inna. Intor ibana do naeng tarida, ndang parsoalan ni.